Importante pa nos sinta un rato, analisa e inversion cu nos ta haciendo pa loke ta trata mercadeo, specificamente pa loke ta trata Merca. Nos a invita tur nos partnernan, den sentido di tur compania cu nos tin un contrato cune pa haci publicidad, pa por haci aspecto di PR, nos parti digital, website, etc. Pa por analisa si e fondo cu nos ta invirtiendo na e momento aki nos ta hayando miho return on investment ariba inversion aki, analisa hopi di cambio na estrategia cu nos a implementa. Mi ta bisa, apesar di tin 3 pa 4 aña cu nos ta bayendo di un crecemento continuo, un aña tras di otro, semper ta bon pa analisa y tin hopi trabou cu nos a haci, cu nos a cuminsa na 2012, cu 2013 a conoce fruto nan, un e presentacion cu nos a caba di haya, cu un compania cu nos a adkiri, caminda cu tur e carchinan cu ta yena, turista yena ora Aruba, cu nos tin nan, berdad, nos tin nan den database pa haya sa for unda hende ta bin of cuanto tempo nan keda na Aruba, etc. Awor aki mas di 9 miyon di carchinan aki desde cuminsamento di 2000, final di 2012 pa awe a wordo automatisa, a wordo hinca den un database. Awor aki nos por precies di unda hende ta bin, cuanto nan keda, unda nan ta bay, nos ta haciendo un mercadeo directo cu e grupo di hende aki. Mi ta bisa den ultimo 6 pa 7 luna aki so, nos a manda riba 2.7 miyon e-mails pa diferente persona aki. Bo ta mira cu e response ariba dje ta hopi positivo. Antes 17% ta reacciona ora ATA ta manda un e-mail pa e grupo, hoy en dia el a bira 70%. Last year we've been able to drive visitorship back and drive spend back on the island, and we're very excited about what this next year is going to bring as well. Tourism obviously impacts every aspect of Aruba, and what my agency helps to do is to be able to do it better, more efficiently, to spend the marketing dollars wisely, to align with what the minister wants to do. I think that the minister has a great plan that he's put in place for as far as coordination, so that it's not just one agency or one group, but really bringing everybody together. Our agency Ansira helps bring a lot of data sources together, and then we infuse great intelligence about the customers and the visitors. And I think if that's being used wisely, then the results will be even better this next year. Some of the most important things that we learned today is where are we focusing on, where are we spending our money, and how can we improve on whether the segmentation of age, income, and so forth. So there's a whole range of statistics that we saw this morning that will guide us better in the future to focus more and concentrate better on what we want for the future, which is a higher income customer, a higher RevPAR for the hotels, and in general a higher spending power of the customer that comes to Aruba.